Horas madihita saluhukna selamat hari Minggu. Huriani tuhata nahina holongan, marsadani roha mahita di tikion, nunga sahat hita tu parmingguo di minggu patoluhon dung Epifanias, hapapatar ni debata marhite anakna Yesus Kristus nauro tu portibion. Ido napa posrohata, pabua saina donganan ni debatado hita manguduti ari-ari dohot pardalanan ningoluta di bagasan nasa taunon. Budang matongon nabinain ni Jahoba tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Atong tapuji jala tapasangap madebata, marhite parmingguota sadarion, tapahibul jala tapasada marohata, mamongoti parmingguanon, marhite topik, hibul dagingi alai torop ruasna. Maredehita sia bukwede nomor tolu, ayat sada sahatu tolu, puji Jahoba ale todiku. Puji Jahoba,
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ali Jehovah, huhaholongi doha jongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo sahatu na paopaton. Patik parjolo, ahudo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamu nasa siulaonmu, alai yanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dina onomari do di toppa debata langit doho tano doho lau doho nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibahenido ubahen nadi pasu-pasu debata Jehovah
ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahu baratu patik mi. Amin. Tapaudu marohata dia dopan ni debata, tato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan, parasi roha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanamihian, saluhut dohami manibil sian akadalanmu, masai godang do pangalau sion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalau sion nami, sai ingot mahami hobbar tua sini roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi, amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng nileleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Iwan
Hatangihon maturpuk epistel di minggu ta sadarion, tabuka mambibelta, tajahama sian parjamita biduopat, mamuka sian ayat sia sahatu ayat 12, tajaha marsika sorin ano di ayat 12 rap hitamat jaha. Tagonan tahe mardongan iba sian napujung, alamuwa dengganna molorap marsaulihon parbue nina ni ulanabe. Songoni molorap modom dua halak, masiangoran manasida, alai behama lasna anggo dihalak napujung rapita dia 12. Murah talu gogo anggo pujung sahalak, tupamanahan anggo dua halak nasida maradopon alona, jala tali na tinolu maol dotos ima sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Tahati dakon maha proseau tai, songon nahinati dakon idongata saha proseau di sadok portibion, rapma hitamadok. Au prosea di debata Jehova, ido ama pargugo nasuhatu dusan, nato palai dohotan. Au prosea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasasadai, imana tinukoni si Maria, naga beda siaton di porbadia andorang sohabubuhan iro tu hatta natu mau no bernit di panghuman silatus nama tetar pajal libana di hau pinarsila natu atu wanua toru dung di tano namula mahulu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hundul tu siamun ka Jehova amalai para gugo nasohatu dosani di sima ibana paimamulak su tano mau miharak nama mulugo au prosea di todi porvadia jangan ada sada huria abadia huria pakana Kristen akan abadia do iasani dosa do ia taina mando mula bangun sugu dari ini harap nama mati do yang luan nasora sudah amin. Tapuji Tuhata marhite kur agape diuduti punguan kur inakamis.
Tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon. Huria nahinaholongan di bagasan koar ni tuata Yesus Kristus, saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon, ima Minggu 26 Januari 2025. Na parjolo, goar ni Minggu ta sadarion ima di goari Minggu patuluhon dung Epipanias, dohok topik hibul dagingi alai torop ruasna. Na paduahon jadwal parhobas. Na marhobas di parmingguon arian ima amang guru Oberlin Sitorus, guru huria pensiun HKBP. Parhalado dokot huria maddok mauliate tu pakobasion ni amang guru. Patuluhon, pilihan khusus. Di hari sadarion papungu pilihan khusus dohita tu haperluan diakoni sosial HKBP Bonang Indah na dipasakat marhite amplop pilihan khusus naung pinarade ni huriata jala dipasakat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. Paupaton, ruas natabba. Mamuka di hari sadarion Minggu 26 Januari 2025 gabe ruas ni huriatama ima keluarga Johannes Paulus Manik, inang Purnama Kristina Boru Simamora, dohot 2 yanakon nasida, dohot 2 tanggungan nasida ima natoras nasida. Nasida rosian ruas ni HKBP Perumnas Tangerang, Resort Perumnas Tangerang, Distrik 21 Banten. Saunari nasida maringanan di perumahan Dasana Indah, Blok SI Sada nomor Sia, masuk Wik Judea. Tatanyakoma nasida asa gabe ruas namangulu di huriat tahun. Dipangido tu keluarga amata Johannes Paulus Manik, inang Purnama Boru Simamora, rap dokot natoras asa jongjong masih nasida di inganan nabi. Moliate ma amang sianggi ama gabe ruas na mangulu di huria HKBP Bonang Indah. Moliate. Napalimahon titing pasu-pasu parbogason. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma ima Jonathan Lampatar Siregar, anak ni Amatta Sagom Siregar, tubuh ni inata Duma Flora Boru Sihombing, nama ringanan di Kelapa Lilin Utara 12 Blok D Onom nomor 2 Sektor P2C Perumahan Gading Serpong Tangerang. Ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Wik Nasaret, Dohot Orwanna, Ariance Valentina Hia, Boruni Amata Natubi Hia, Tubuni Inata Herlina Boru Hutapea, nama ringanan di Jalan Macan Kumbang, Tulua nomor Sada B, Sada C, Demang Lebar Daun Palembang. Ruas ni GPIB Immanuel Palembang. Pamasumasuon nang dipatupa di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Konseling pranikah dipatupa di hari Rabu 20 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB di gereja HKBP Bonang Indah. B. Titing Parjolo naing majalo pasu-pasu parboga sema ima Aldi Dolok Saribu, anak ni Amata Togar Dolok Saribu, tubuh ni Inata Sondang Boru Silitonga, nama ringanan di Jalan Meteorologi nomor 57 RT 4 RW Onom Tanah Tinggi Tangerang. Ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Wik Bethlehem
dohot orwanna, depi yanti boru si hombing, boru ni amata torang si hombing, tubu ni inata si tua e Paulina Febrianti boru gultom, namringanan di perumahan Teratai, Blok Esada nomor 3, RT 16 RW 14 Legok, ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Wik Bethlehem. Pamasu-masuon naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah. Paunopon, pertangyangan Bonataun Punguan Kor Agape HKBP Bonang Indah. Di hari Senin tanggal 27 Januari 2025, maringanan di Anyer, di Patupado pertangyangan Bonataun Punguan Kor Agape HKBP Bonang Indah, sinosohon tusude anggota Punguan Kor Agape asa rade maddohoti ulaoni. Papituhon pendaftaran parguru malua reguler. Pinabotokan tusude ruas ni Huriata nunga dibuka muse pendaftaran parguru malua reguler tahun persiajaran 2025. Dohot persyaratan naung marumur 14 sahat 10 tahun. Tuakana toras ni ianak kon nanaing maddohoti persiajaran perguru malua asa pasurato dirima tu situa wek nabe. Pawaluhon, penyusunan program kerja tahun Parhuriau 2025. Sinosohon tu sude seksi na adong di Dewan Koinonia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakonia asa patupahon parapoton laho mabahen rencana program dohot anggaran tu tahun Parhuriaun 2025. Program dohot anggaran tahun 2025 asa dipasangat tu sekretariat paling lambat hari Minggu tanggal 2 Februari 2025. Pasiahon, tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosokon tu sudi ruas ni Huriata asa tapasaka ma tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boima dipasahat tu ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada-sada ualu 000 sada 0 onom sada 554 atas nama Sape Sitorus. Pasapuluhon, pilihan dohot iuran bulanan, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamoleteon, pilihan bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, boy mata pasakat marhite situawik nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Sapulsada, parhepengon dohot torok ni ruas ni naro di permingguan nang salpu. Boima tajaka di file naung dipasakat huria marhite WA di grup WIK masing-masing. 12. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dokot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni roka tusude ruas ni huriata na marulang tahun atu tubuh dokot marulang tahun hot ripe sian tanggal 20 sahat tu tanggal 26 Januari 2025. Hatan itu kata si peokota ima na tersurat di Rom 10 ayat 14. Alai solukon hamuma Tuhan Yesus Kristus jala unang masarikon hamu daging muna laho manungguli hisap-hisapna. Aka gor-gor na marulang tahun hatu tubuh dogot marulang tahun hot ripe boy mata jaka di file nanaung dipasakat marhite WA group di masing-masing week. Songonima tikting namasa di huriata di batama nama sumasu hita. Tapuji Tuhata marhite kur punguan amasio diuduti ama kantate.
Tapapungu mapiliata kantong sada A dohot sada B marede hita sia bukweden nomor 656 ayat sada dohot udutna. Hidung
Martangyang Mahita. Puji-pujian do tamolateo na le Tuhan, jumolo di pasahat rohanami tu adopang. Di holo ni roham do gajang di tangammu, asay toktong makalu ngulu nami madalani hari-hari ni ngulu nami, sianaka ari naung huburu sami, sahar rodi opason. Di sodo hamele Tuhan, pungu marsop baon salu ngulu nami tu adopam, asa naeng paso-paso muham, dala perguguan muham di bagasan ari-ari ni ngulu nami dope, silehonom mutu hami ganuk marsada-sada. Di sodo hami punguale Tuhan, upangilo hami jumuro sesa sudia kadusa nami, asa tau hami majalwa sineroam, makuling mau, mananginangi ma hami. Amen. Hamu akadongan sa persyaun di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Turupuk jamita dihita di bagasan minggu ta sadarion, ima di minggu tolu dung Epipanias, ima dung diopas ni hapapatar ni tangan ni debata dopak portivion. Ima nata surat disada Korin 12 mamuka maisiana 12 saat oro di ayat 20 songonoma hatana. Upamana hibuldo dagingi alai torop do anggoruasna. Jala ruas na toropi majadi ho daging nasasadai songonido Kristus. Aito di nasasadai do di padidihon tuhita saluna gabe sada daging nang Yahudi, nang Gorik, nang Hatoban, nang anak mata, jala tu saluhut hita di painupon to di nasasadai. Ay daging ipe dang nasada ruasna tung torop do. Tuksurani napat dibahen nasotangan au dang masuk daging au. Tung naso masuk daging may alani jadi au suran dinapingoli. Ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani au mata sadok mat dagingi di dia ma parbinegean au pinggol sadok dagingi di dia ma parniangguan alai diatur hod debata do inganan ni ganup ruas dagingi marguru tulomoni rohan. Alai au surah sarua sisude behama dagingi ainak petorop akaruasi sadado dagingi alai nak petorop akaruasi sadado dagingi songonima saat ni turpuhi di hamu akadongan saha persyaun di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Mauliate mari Tuhata, mauliate maniaka nang harorota di bagasan minggu sadarion. Son nang binigay muna manginang do tahaang ginaposo bulong dititinakin nung nga di patadiyahon na sila dok di Higuar guru Oberlin situarus ng pensiun. Jadi boido hiratar sona maulanu ngotom mutu akatik kinanaro alaya sa umuray ngotommu huingot lo pesa rodi sadarion ulos na nila muna tuawi. Jadi manungguli akan arenggan
Pujara do ulus dia katau na salpu. Ngaboy do hono hira-hira sada saparapat tahun manau tinggalau di hutamunau. Rap dohot yanakon nang pahupu ima siturus dak padita do honoku. Ai suarong bapak ni padita, song inungi. Alayang ko yanakon adong. Ima tusi. Hamga kadongan yang pesiun iba dia di tengah-tengah ni Huriata di tahun 2000 pak ma. Jadi tu ngadong 21 tahun nang pesiukan. 21 tahun nang pesiun. Ima di tahun 2004 na perpuri sehali si boga julu ma hu toka. Ona di minggu-minggu asal poronggo sanga do aku makatai tak kotong mana naruah nyoni alayang gona torahna dapat tutadda. Hamua kadongan dileleng ni songoni nang pensiu kami tonga-tonga ni Huria asaboya non nang dapat dibagasa pakai dalam muna so gabelala non inata buru sida butar alai ngaju mulu mate dulu hono manang borhat ngaju mulu borhat di tahun 2010 siap jadi 5 tahun nang borhat 2 bulan obaton siama danak di jurunan ono mai buru tolu bawa nunga si pasude do jepek poparan nunga dong 32 halak jadi silon di batadi jadi di hamua kama do tamu kainang di bagasan perdalanan naung masiun di tonga-tongan Huria matar to menaso piga huda dan iham parjulu mahami di hasahatan na paduahon di dulu kenauli na maruru tu sitari turuk maruru mse tu lubius persea sabunga distrik ima marusia nima mse tu HKBP Hutanamora ima hutani Jenderal Luhut isodo natasiandora Lima parburu maluak tu may nabaroni. Dahil naktuk si burri. Siya ni mahami tu HKBP balige. Wala ni dope garejang go dito ba balige. Nanuayang doak so posurung arong dot pangabisan. Siya ni mahami tu balata. Siya balata mahami tu sudurame Medan. Siya sudurame Medan mahami masuk di Kalangkota distrik. Sianima tu si boga julu na perpudima garejai hubungan ham. Jadi ngagajang amang doh tinang perdalanan ni ulau ni manang mului. Alai mauliate mari tuhata. Digajang ni perdalanan ni so nendo ni ederi kur inanakin gajak pe umuri jepek gajak pe umuri jepek jari umur husanari 26 tahun 26 tahun hurak sabulan surah lapatana maruju ngau marsugut datuk polau ruam berhak ide dak pola tabamui ngator genaponomu umur ni amatana tuan 26 tahun. Jadi ada ko nakin dikuri huda hubigi taringot tu pangalao di bagasan akaung. Barang ada untuk mabuan. Alai umuran ni tuhatai ingotota do di bagasan padohani huda ni Raja Salomo bidutulu ayat 10 onom isiong bototai. Huda Salomo tulu ayat 10 onom. Ahai do isi.
Unang ijahatong maringot tu ingot dingot maksudnya. Boda tolu boda nara sa saloma bidutolu ay sa plonom. Di tanga siamu ni Jehovah do gajang yumu. Saya do tangan itu hatai dua. Di tanga siap birangna hamoraun dot hamuliau. Jadi saya suka dok, baru bayi nama bayi kasih gajang umur, balangono, notan do, dah, gawis di. Waris bayi nama semoga gajang umur di bagasan akan ambil si tonga-tonga di Portibion. Saya ada munak saya ni aiton natu jibia. Munak tonga nama gulu si guluton, asayau gudang dah. Ala di tangan ni debatado gajang ni umur ya mua kadongan sa porsiaon wa radi kita majalo dia si leona di bagasan ngului unak sa dia iton omanian homa mengatur ali Tuhan ima hamua kadongan sa porsiaon di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus. Ima saotik taringotu pardalanan naung pensiun iba di bagasan tikon tupe sa songona adong di bagasan pakiralam muna nga sada satu nga taon ama tao kapison sehabe marjamita pangedua ku de Tuhan dulu hira-hira yang mula mau tutuba marjamita mo dagen raku asam murah jala di pos ingotan ni hamu bison ruas ni huriata HKBP bonang indau. Songonima saoti taringotu pardalanan nang pensiun hami siatonga-tonga ni huriata. Hamu kadongan sa porsiao di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Masuk mahita tu bagasan turpukta salarion. Nama makulingihita di bagasan hasadaon. Nama makulingihita di bagasan pangarahut ni tangan ni debata marhite-hite turupuk jamita nata bigi nakin. Didok di bagasan turpuhon hamu kadongan ima taringot tu hasadaun ningolu namar titutu di tonga-tongani huria. Didok di bagasan turpuhon hibul do dagingi torop do ruasna. Hibuldo dagingi torop do ruasna. Marhite-hite hinahibul ni daging do torop ni ruasna no na di bagasa turpuhon. Diigil siyang ngul niya ka na majaro daging do torop ni ruas di bagasa nguluna. Asa makanguluhon ima hasadaw. Asa makanguluhon hasadaw di bagasan hibul ni pamatang di tonga-tonga ni nguluta nang sahat dilio debata tu hira. Marhite-hite hibul ni daging nando na dison idauta do aha do horo nama sari tonga-tonga ni huria korin. Aha do horo bikas na bana pola pamao ni Apostol Paulus tu huria korinon upamana ninna. Nadong dua kanama sa tagamo di bagasan akka huria la parjuli naso ni halomohon ni debata do jepek hamu kadongan ida otta do di bagasan ngulu nasida adong go nasida madok sisian sianu duau adong nama dok sisian sianu do hami dan dok nama dok sisian si Filipus do hami do takaranasi. Jadi parjong-jong niya kanamasa di bagasan pikiran ni ngulu ni huria korin Rodo Apostol Paulus pasadahon asa naing manulus ngolu ni huriai unang nuharan dirina di pangasahon do dibilang. Pamilangion di bagasa diri ni Apostol Paulus di hagagaor niya kahuria na songoni mangula kuria korin masih buan robang masih buan leheng na kaboto do amang do tamu kainang do napasobulung huriaon dangadong huria na dema.
huria na marukil. Saleleng adong dope ngolu di hasyang adong di Portibion anggo huria mengalami hamaol. Mengalami taringotu nabui daksada di bagasan hajong-jongan ni sada-sada huria. Mulutung adok pemadok anggo huria nami demak do belum tentu. Anggo huria nami masai ulido. Boy de berengota di bagasa pangalahon ni pardalanan huriai idaon ibana jagar songon na berbaju-baju alai anggo perbagasan na humurang mesotado. Asing di bagasan rohana, asing di duru, dakasadaon ni. Alai hasadaon na seia sekatan, sehati sepikir. Lima hasadaon, dang asing di dok si A, dang asing di dok si B. Sehati sepikir mana sehati sada harapan Tuhan di hadapan takta. Sada di bagasa kematian. Adong ko di moto hamu amang do tamu kainang sahali mate sada dunga tangga manang sada ripe amat tay do inatay. Dangarong ate. Adong ko wow majo ay kita parsumatar do hamu manang partuba do hamu. Adong ko di utarami di belu amatay situ apilemon. Satu mabir hamu situ na mimate. Situ apilemon. Opis Kartini. Amatay mate manugot na inatay mate botarina. Basatus siya mati may. Dakpiga sa mo ni hamu akan ng saha porsyaw. Alaya dongko di si mangenek mabuas yang tona ni debata di bagasa nguluna sa daging, sa roa, sa pikiran, sa ngulu mahamu. Idodi pada di kena majalo pasu-pasu perbagaso. Jarang doi. Alai na indok kena di bagasa padohani sehati, sepikir, seia, semati. Golit di tangan ni debatado. Hamu akadongan saha porsyaon di bagasan kuarni Tuhata Yesus Kristus. Hangoluhon mahasadaw ni di bagasan ngulum marhite-hite barita naun. Ay pola do di so di upamahon pat mata pinggol do takalanasing. Taringa tuhasadaw ni do nandok na masairikot nakpe sada daging manang nakpe torop ruas. Jadi di bagasan hatoropon ni ruas na indok na di bagasan turpohon hamu akan saha porsyaon masih aduan, masih urupan, masih hokopan. Lima taringot tuhasadaw. Dang na masih buan pikiranna nasada tu nasada. Mula masih buat pikiranna tu nasada, tot tuhasi sega do. Jai jamot to na potes Paulus do turia koren ida hamuma sada do daging muna alai torop do angguruasi unang adong perbulat-bulatan diam unang adong pergutu-gutuan dihamu poda napang doon di tonga-tonga ni ngulunya apostol Paulus turia koren asa sada nasida di bagasan pamatang ni Kristus. Jai huria naso di bagasan ucahan hata ni debata dakurievi Portibion nam dakurievi hasyanganon namay napatan na lomo-lomo na naman ay tarida mangolu di bagasan pardalan ng nguluna alayang go hasadaon di bagasan Kristusi ima na pinarorot di barita naun hasadaon na di bagasan nandong na di bagasan turpuhon ima nang jadi sirang di bagasan todi ni debata diok nakidison muamaya pati muamaya pinggoli do takala nasingi ausura sada-sada madok audo
dang dapat hasadao. Jadi diigil do di bagasan turpo de tonga-tonga ni ngolu ni hala Kristen hamu akadonga saha porsiaon nang sada ngoluon rap dohot Kristus marhite-hite tod di perbadia. Asa huria na soningana ni tod di perbadiai dak kurie portibiode. Asa molo dungo taida taboto taringot tu panugunuguni tod di debata manang tod di perbadia mamitra berengota do hasadao ni akan aporsiai masih urupan masih haolongan. Namar lapatan dang masih sahan, dang masih lean. Dang mga buruhin nasada tu nasada. Tung dirahut do di bagasan todi nasasadai. Dirahut di bagasan todi nasasadai. Ala nang dirahut di bagasan todi nasasadai ma todi perbadia dang adong besaritana di julun di bata dang manarita bibada di bagasan nguluna manaksong dia pe dibolus di tonga-tonga di portibio. Tulus may bana di bagasan, hasadaon, sakap mi debata, tulus di bagasan nguluna. Jadi unak saya adong di bagasan nguluta, songonom man yan, yatur tuhata yaw, songonom man yan dihami akan nasingon, songonom man yan dihami na saripe, songonom man yan di bagasan ngulunami, no takalan nasing. Boy di pajalo. Alai hupangido payali Tuhan sakap ma naik sau. Ko saat hido. Unak taro sakap ma naik sau alai seta aito di bagasang uluta tong do sisuade. Hido bari di iban bagata tangak tai sai saut malo monoroham. Unang ma lo monorohaku. Padohan Tuhan ta Yesus di hauna pero silangkan. Saya saut ma. Jalala songoni dorang berengota di bagasan ngoluta namar huriaon, namar kristenon. Unak saya tado HKBP dua. Mula hudok merebok kamu amang dota kumaina dota kana poso bulu. Hamu mah HKBP bah, angau dan HKBP. Arok bola alor hamu. Alo. Anggo su HKBP dua masalah sambar jami tai HP itu borang dei. Dan itu orang manon di tengah idalani. Angwala HKBP do ala sa songono do nak nasing tipis dope. Opatari nak sal adong di son sada danak na marumur pitu tual tadorai. Masuk paku si pangon. Dia tepat tahu di si jong. Dia dong saya ruah nuhuriata do horoa. Totu ruah nuhuria odi. Ai sedo garmo poang nina. Si anu do opong. Dia utam niado. Masih hidup lagi bapak? Hidup. Mama hidup. Ahadu agamam. 6 tahun maduk dah nahon HKBP tu Yahoo agamam Kristen Indonesia ada. Jadi mari kita share hamu akadongan saha porsion di dia do HPAhan ni HKBP di dia do HPAhan ni halak Kristen. Mulu HKBP do pe tahilala di bagasang luta me do pe parastauran. Alai mulu di guari do hita di bagasan HKBP nagapi halak Kristeni nunga masai bidang nahina kamna bidang doh naniahana bidang doh natinujuna ima dopak banua gijang ai song bui masuk HKBP banua gijang alai yang halak Kristen masuk go di bagasan haporsiaun merhite-hite Kristus. Lai habunga kadongan saha porsian suatu ngarongan no di bagasa pakai dalam muna mang do tamuinan la mula merdalan ana adu agama ni buru pastiru sutu hamusi na pada si podo pada hop podo au dak perjuangata di bagasan HKBP alai perjuangata songon halak Kristen kita si hutun Kristus hamu kadongan saha porsian di bagasan guarni tu harta Yesus Kristus.
Hibul do dagingi atarop do anggo ruasna. Dari masih rainan masih hokopan. Makal do nasada tu nasada marhite-hite sian natubu marhite holong ni roha nasinuaton ni todini de mata nasasadai. Hibul do dagingi alai toro do roasi hanguluhon hasadaoni. Hanguluhon hasadaoni. Nangin orang di bagasan hasadaoni nani rahu ni todi ni di bata. Nani rahu ni todi perbadia itu ngului. Itu natado di bagasan nama kasih aku percaya kita au por seari to di perbadia jalan sada uria atau pada kita akan bagia. Di bagasan to di nasasada itu kita di rahu ima asa gabisada. Jadi huria nasoni rahu ni todi ni di bata. Huria nasone raho ni to di perbadia mardalan di bagasan Portibiodo pe. Alai nak pe mardalan tonga-tonga di Portibion anggo ngoluna marurat do Pak Banua Gijang. Marurat do Pak Banua Gijang. Daksong pamatang manang daksong suana ngoluna hala Kristen da. Anggo hala Kristen ni marurat do Pak Banua Gijang di. Anggo ala Kristeni marbona siya Banua Gijang di. Anggo ala Kristeni mangulu naro siya Banua Gijang di. Alai anggo na di Portibion marurat do Pak Portibion di. Dang manuju do Pak Banua Gijang. Asa urat ni hala Kristen di bagasan ngulu na marurat marhite-hite barita na uli naro siya debatado. Natubu siya debatado. Jalan ngolu di bagasan panugun-gun itu di perbadia. Asa huria nasoni ngana ni to di bata dak huria. Portibiode. Nasa wasada huria di manang gereja. Mulai saya holan namar gutu-gutu do akan nasi dak huria mi. Alai mardala di bagasa galupang di Portibio pe huriai dang ditaluho Portibion ngoluna. Ibana do manaluhon Portibion gabe sahat tu namar hamonang. Gabe sahat tu namar hamonang. Tu silo nang tujuan ni ngoluto hamu akadong asa porsiaon namar hurgiaon. Saharo di dia do hak Kristenota. Saharo di dia do ngolu parugamota. Masal mamardala somoni di bagasa persaura do di uriaon ko sahat do hita tu sabulo na di Banua Gijangi. Tu silo tujuan. Jadi ala tu silo tujuan ta habu akan ngasa porsian mai do di bagasan turpon hasada munai. Sada hamu di bagasan pangarahu ni todi ni di bata. Unang berdua rupa do nasi. Alai tuk sadama di bagasan ngolu nasi nugutogu ni barita na uli. Maliate ma do nota tujulun di bata hamu kadongan saha porsiaon di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Tukpe marasingasi kita di bagasan nguluta, di bagasan perdalaran nguluta, alam marhite-hite putur pohon di do di sada do hamu di bagasan barita nauli. Barita nauli do membawa kita hamu kadongan saha porsiaon Tuhan sadaoni. Dang marhite-hite roha nang pikiran daw, tung marhite-hite panugunuguon ni todi ni perbadia do. Naboy hita majalo, naboy hita marnapuna, hima tusi tujuan, tusabulo na di Banua Gijangi. Hamu akadongan saha porsiaon di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Hibul do dagingi torok do anggorwasna. Dang boy do honota di bagasan nguluton, hami do nasitong. Dang do hono lipat, au do tikos. Dang do hono si malolong, au do tikos. Dang do hono ni pinggol au nanti kos alai sada di bagasan pamatang di Kristusi. Halak nau sada di bagasan pamatang di Kristusi. Ima nau mian todi ni di bata di bagasan nguluna. Jala todi toktong manggonggom mangaramoti dot manugu-nugu. Jala patiruhon nguluna madalani portibi na jepeho. Marhite siani mahamu akan ngasaha porsiaon argado hasadao. Alai dak hasadao na pinasada-sada ni Portibion. Tung hasadao na tinugutugu ni barita na ulido.
Ala ni barita na ulio hita boy dapotan ngolu na bar. Ala ni barita na ulio hita boy manuju tu dopak padang situ joni ima Banua Gijang. Pai solata do portibion. Alai Banua Gijang do nama notong rodi saliling-dilingna. Yahima, jalahima, dang portibion inganata, dang portibion situlusota, alai tapake portibio di bagasan uluta, laho manada mangalului debata na mangului. Asa mangulu kita di bagasan palugulu-guni todi na sasalay. Atong di pasungguluhon tu bagasan uluta mo akadong sa portiyon. Ya mardala pe kita sadia liling nari kita di tonga-tonga ni portiyon. Sadia mahita toktong maniup silang ni tuhatay. Amen. Mauliate ma Tuhan di bagasan asin roham. Na toktong manugunugu rohanami asa unang mamerek kami dopak portibion. Alay mamerek mahami toktong marhite-hite mata nito dinami sa bulo Banua Gijang. Asa boyu pa kami ni Tuhan nami di gilhoro siya kami marhite-hite atam asa sada hami di bagasako jala hami di bagasan. Ho, pati mangulu nami lo Tuhan nami jala pauja mangulu nami di bagasang ngulu portibion. Asa boy hami lo Tuhan nami jupang hati uron nasiako. Ya mardala pe hami di portibion lo Tuhan nami tinata-tata ni todim mangulu nami. Langsung ni mahuriam bonang indaon do takkan humaliak tale Tuhan nami. Name nang nabalagale Tuhan di bagasan pangramo Tuhan todim manasida. Martubur masida toktong di bagasan persauran nasida dopak ho dito dim na sumurungi. Tata mahurya mo na Tuhan namin ruas mo ng parhaladom. Na mangula jala marhobas ito nga tuwan sa luhuta kaparaladan ni Nguluna. Ramoti manasida Tuhan namin. Boy toktong nasida Tuhan namin sada di bagasako. Nasada tu nasada marhasada. Unang arok sa tonga-tonga nasida na marhasadaon asa alay asing pakuling ng padohana. Alay pakuling to di matoktong marsuara mangulo tonga-tonga ni huriam bonangin daon na humaliaksa. Asa boy tarpaso-paso ngulo namin. Pinaso-paso ni holomuro asin roham amin ni Tuhan namin. Na yung borot siya bagasabon rado toma ngulu parsarat namin. Marahite-hite to dim na sumurungi. Uras mahami lumulu sa dosa namin. Asa tao hami gabi anakom, panean dingulu sa liling-liling na. Di bagasan Kristus Yesus, martangia kami tuho. Amen. Pasahat pilihan na paduahon, dohot pilihan khusus tu diakonia sosial, maredehita siya buku de nomor 650 ayat sada dohot udukna di pasada holong nai. Sana
parokuan. Ayat topat holan ama. Ayah pitu holan dari gijang. Ayat walu sudah hitam. Tatangya koma peleata. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu leo nadenggan do nasa ulibasa na mulutus. Upasata mi masya na lehom mitu hami pelat nami tuho. Sa ijalo may gabo na usus di julum. Pasu-pasu may jararamoti. Asahu parasya kami peleanon pati bluhon ara jaum de tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marite ita todim. Asalam mutadahami gudang silaw lehom itu hami. Asalam gigirhami madok mauliate tuho. Marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
nami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomon roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan nomor dosa Tuhan. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jalari ramoti Tuhan de mata mahita. Dido pakon Tuhan de mata mauhini bohina tuhita jalasi marohana midahita. Dido pakon Tuhan de mata bohina tuhita. Jala di pasarhom madamena tuto ditabi. Amin. Di hamua manami na namin do tahan kinapaso bulung mulate marito hata ada di Dios di ala di luas tuhata do hita pe boy marpung boy hita marsadani roha di parsaurata do pak tuhata songonan igil ni jami tanakin marhasa daun di bagasan Kristus laosima dalata marhuas mangula di bagasan minggunaron dungin tu minggunan roh luasan itu hata mahita mar persauran do tibana tuhata marongata sadarion rodi saliling-liling na horas marita sudi.